Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami menunaikan umrah kali ini, berangkat ke Madinah dulu pada 18 hari bulan Disember 2022 bersama syarikat Global Travel. Ini sekarang sedang cek beg untuk timbang dan sebagainya. Ada kurang 40 orang. Tuan-tuan jemaah yang dirahmati Allah Taala, Wakil Syarikat Global Travel GLI pada hari ini untuk penerbangan umrah kita, alhamdulillah semua sebelah tu ada selang tengah sikit kosong di ujung sini. Ya, selamat berangkat sama-sama, selamat. Ini Kak Kalsom, itu Kak siapa tadi? Maknya Azman. Kejap lagi kena matikan handphone tau. Maka dia akan mengambil masa. Masya Allah, kita dah sampai di Madinatul Munawwarah. Itu ialah ahli-ahli rombongan kita tawaf pula umrah. Sabar ya. Oh, welcome to Madinah. Ini di mana kota Madinah ini Allah muliakan dengan adanya makam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, insyaallah dengan ridho Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kita dari negeri jauh, supaya ibadah kita dicatat sebagai amal ibadah kepada kita, semestinya Alhamdulillah dah tiba di Masjid Nabawi. Allahumma salli ala Muhammad. Masya Allah, ya Masjid Nabawi ini sungguh-sungguh indah, sungguh-sungguh indah sekali. Luas betul ya.
Okey, masih di Masjid Nabawi. Itu ialah Raudah dan juga Babus Salam ya. Jadi malam ni kami akan ke sana. Sana tu perkuburan Baqi'. Ini Ustaz Tawif Bagus sedang bagi penerangan. Tadi bagi Masjid Abu Bakar, Masjid Sayyidina Ali, Masjid Nubuwah, dan lepas ni adalah aktiviti bebas, boleh jumpa saudara mara yang ada. Pada 3 pagi hari ini ya. InsyaAllah nikmat ini akan berulang kembali pada masa-masa selanjutnya kita datang berziarah kembali ke Masjid Nabawi ini. Untuk besok kita ziarah melawati kota Madinah, di luar Madinah ini ya. Mulai daripada Kuba, kemudian ladang kurma, terang yang zaman dulu, ke Kiblatnya. Jadi perkuburan Baqi' kita berhenti di sini saja sebab ini dipagai kawasan ni. Itu mengikut kata Ustaz tadi. Besok kita jauh, biar bisa sholat berjamaah Nabawi. Kita tepat waktu. Posisinya Nabi kita ada di bawah, itu kubah hijau. Kemudian yang silver ini yang warna putih depan itu tempat imam mihrab, imam yang sekarang dipakai. Mihrab dulu maka Nabi dan sekarang beda. Yang mihrab Nabi yang kita tengok tadi di sana gambarnya, itu mihrab Nabi. Yang dipakai sekarang adalah berbeda lagi ya. Alhamdulillah kepada tuan-tuan dan puan-puan, kita insyaallah akan bagi salam kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ada 2 orang sahabatnya di dalam, yaitu Abu Bakar. Kita cakap tadi Umar, 4. Itu posisinya makam Nabi macam ni. Nabi kita sini, Apa tadi dia cakap, Abu Bakar belakang lagi, Sahabat Nabi. Sini tak sejajar ya. Abu Bakar kemudian Umar sini lagi. Jadi posisinya itu tak sejajar di dalam. Itulah posisi makam Nabi. Kalau kita yang laki-laki bagi salam di sana ke dalam boleh, dan itu babu salam. Itu babu salam buka 24 jam lah. Malam buka. Keluar dari pintu bagi. Tapi kalau perempuan itu ada bagi makhluk itu salam di depannya. Jadi kalau umpamanya bagi salam buka di mana-mana kita duduk ataupun sholat, tak boleh kita bagi salam Nabi. Walaupun kita di belakang, salam kita insyaallah dijawab Nabi. Jadi kalau kita nak bagi salam untuk keluarga-keluarga kita, ada yang beri salam dari negara Malaysia, kita sampaikan kepada Nabi Muhammad SAW. Itu kita sampaikan macam ni: Assalamualaikum ya Rasulullah min ya, min bulan atau bulanan. Nah, kita bagi salam. Itu tambah min. Di sini juga setiap waktu sholat itu ada sholat jenazah ya, di Masjid Nabawi ataupun di Masjid Makkah. Kita juga kalau boleh ada kita ikut saja sekali sholat jamaah, sholat jenazah. Kita bagi salam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum Ya Rasulullah. ya Rasulullah Warahmatullah. warahmatullah Wabarakatuh. wabarakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum Ya Nabi Allah. ya Nabi Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum Ya Sahabatullah. Allah. Assalamualaikum. Assalamualaikum Ya Habibullah. ya Habiballah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah Wahdahu la syarika lah. wahdahu la syarika lah wa annaka anta rasulullah. Wassalamualaikum
Lepas ni kita akan pergi ke makam Rasulullah. Ini pun juga rombongan dari Malaysia juga. Ya, ke muka-muka Malaysia, Indonesia je lah ini. Kita menuju ke Masjid Umamah. Ini orang kuat kita, Ustaz Sanin dan juga Ustaz Sahabat Lutuf dah. Kerana dia tak ada bau lagi. Dia belum buat tanda Ustaz Dah nak gerak dah. Ambil gambar. Kita komponya gambar je lepas tu gerak. Okay, macam mana Syekh? Okey? Sihat? Alhamdulillah setakat ni ya. Berjalan lancar semuanya, alhamdulillah. InsyaAllah. Itu isteri saya. Tengok Syekh Rahman Al-Hamid. Dia saya. Saya rasa patut dia Pergi sini tukar nama Syekh. Topi pun dah hilang dah. Ustaz belanja. Alhamdulillah. Dia apa ni? Masjid Umamah. Dia risau dengan dia topi ni. Kami tiba di Jabal Rahmah, di tempat pertemuan Nabi Adam dan Hawa. Tadi bukit tu namanya apa? Bukit apa? Sihat ya? Okey, serat ni berjalan lancar. Tak ada sakit perut ke apa tak ada ya? Tak ada. Alhamdulillah. Nama Ustaz siapa tu? Nama Solihuddin. Kalau di sana kan ada suku di Indonesia. Mangga. Bersama Syarikat lokal ni dah lama. Alhamdulillah dah lama. Berapa tahun? Tahunnya dah lama lah, dari 2008 kat Makkah. Gabung sama lokal dah lama juga. Tapi kita dulu datang pertama-tama sini, sebelum lokal ada juga Malaysia lah. Tapi sekarang dengan lokal dah lama juga. Jadi selesa bersama lokal lah. Alhamdulillah. Setiap minggu ada aktiviti ya? Tiap biru, kalau lokal itu hampir tiap hari ada. Ya, alhamdulillah. Tapi kalau kita grupnya, satu grup ada yang 9 hari, ada yang 10 hari, ada yang 11 hari, beda-beda. Tapi alhamdulillah lepas ke lokal, kita bawa ke lokal juga. Ustaz asal dari mana tu ni? Asal Indonesia, Medan. Medan. Orang Aceh lah. Sumatera Utara, Medan. Kalau Aceh itu ujung. Kalau kita di Medan zaman Deling Natal, berbatasan dengan Sumatera Barat, Padang. Okey, terima kasih. Ini nak terangkan pasal apa ya? Kita boleh kumpul. Kepada tuan-tuan dan puan-puan, ini di depan kita ada Masjid Saidina Abu Bakar. Ya. Masjid Saidina Abu Bakar, khalifah yang pertama, yang dibaiat, yang disakifah Bani Sa'idah, ya, yang kita tengok tadi. Ini sejarahnya Masjid Saidina Abu Bakar ini adalah merupakan tempat tinggal ataupun rumah Saidina Abu Bakar masa dulu. Di sini dibangun masjid. Dalam sejarah juga di sini pernah Nabi dan Saidina Abu Bakar dan sahabat-sahabat melaksanakan sholat Id, sholat hari raya. Di sinilah Nabi mengadakan, bukan di Masjid Nabawi, di tanah lapang. Dulu namanya Al-Musalla, sama dengan Masjid Al-Umamah juga. Di sini Nabi pernah melaksanakan sholat Id serta Sayyidina Abu Bakar dan sahabat-sahabat yang lain pula. Kemudian dalam sejarah pula ini dibangun Masjid Sayyidina Abu Bakar sebab di sinilah tempat tinggal Nabi Sayyidina Abu Bakar. Dari sinilah Sayyidina Abu Bakar berjalan kaki tiap hari melaksanakan sholat berjamaah di Masjid Nabawi dengan Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Itulah tempat-tempat sahabat-sahabat Nabi di sekitaran masjid. Mereka jaraknya dari masjid ke sini lumayan jauh juga. Kalau masa dulu berjalan kaki lumayan, sebab di sini masih banyak rumah-rumah penduduk. Sekarang ini dah kosong, dah rata semua, dah datar, dah hancur. Tinggallah ini yang paling dekat ke Masjid Nabawi. Kemudian di sini sekali
di masjid depan kita ini ada Masjid Al-Gumamah. Masjid Al-Gumamah ini namanya dulu adalah Al-Musolla ya, tempat Nabi berjamaah untuk melaksanakan sholat Aid. Sholat Aidnya Idul Fitri dan Idul Adha. Kemudian dinamakan dengan Al-Gumamah, pernah juga di sini Nabi mengadakan sholat minta hujan, istisqa ya. Mengadakan sholat minta hujan pada masa Nabi kita berkhutbah minta hujan itu, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tiba-tiba seketika itu awan datang menaungi Nabi dan jamaah-jamaah yang bersolat istisqa di sini. Kemudian turunlah hujan lebat. Memang pada masa itu kota Madinah sangat bersemarau panjangnya, kering semuanya, air susah. Nabi kita mengajak sahabat-sahabat dan kaum muslimin lainnya untuk melaksanakan istisqa minta hujan. Itulah sejarahnya Masjid Al-Gumamah. Masjid Al-Gumamah maksudnya masjid awan ya. Sebab masa dulu Nabi kita minta hujan di sini, tiba-tiba datang awan dan hujan lebat. Ini kita boleh ambil gambar foto. Di sini pertama Abu Bakar dan yang itu Masjid Al-Gumamah. Sila kepada tuan-tuan dan puan-puan. Saya nak tanya, ini adakah binaan asal ya? Binaan asal atau? Binaan asal sekarang ini tak ada lagi. Ini dibangun pertama oleh Umar bin Abdul Aziz sekitar tahun 86 Hijriah. Sekarang ini tak dipakai untuk sholat, cuma sejarah saja. Iyalah. Tapi kalau Al-Gumamah itu masih boleh pakai sholat. InsyaAllah. Al-Gumamah boleh itu pakai sholat, tapi ini tak, cuma untuk sejarah saja. Syukran Ustaz, syukran. Ustaz ni pakar bidang sejarah masjid dan juga Islam di Madinah ya. Alhamdulillah. Maknanya aku ni lepas Abu Bakar wafat apa? Selepas Abu Bakar wafat, itu pun masih lama juga lah, pada tahun 86 Hijriah. Dibangun oleh masa itu Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Umar Abdul Aziz ya. Mana terkait dengan itu? Dah, saya video lain. Video dia macam tu. Dia ambil action aja. Di dalam masjid ya. Raudah karpetnya karpet hijau. Ini yang ada pintu itu mimbar Nabi ya. Oh, tempat laki je dapat Mimbar Nabi, Raudah itu dari rumah Nabi, tempat makam Nabi sampai mimbar Nabi, itulah Raudah. Oh, ni sini je. Kalau yang di tengah tu ada mihrab, tempat imam, itu mihrab Nabi. Di situlah Nabi mengimami jamaah-jamaah masa dulu, masa sahabat-sahabat. Itu cuma pintu luar lah yang di sana. Pintu masuk yang ke makam Nabi Babus Salam. Bagus. Babus Salam. Itu kalau makam Nabi posisinya kat dalam itu. Di bagus salah lah. Makam Nabi Sayyidina Abu Bakar dan Umar. Tapi yang sini kita jarang masuk. Untuk lokasi Raudah macam ni lah dekat dalam masjid. Laki-laki sebelah mana ni? Ini tu tempat laki-laki semua biasanya. Tempat laki-laki semua. Ini tempat Imam Nabi berjamaah. Ini mimbar Nabi. Mimbar Nabi di situ. Jadi tempatnya sangat tak luas tempatnya sempit itu Raudah. Ada 4 tiang. Itu ni imamnya kalau sekarang ni, kalau imam kan kat tu lah. Imam pindah ke depan. Ke depan lagi. Bukan ini yang dipakai lagi sekarang. Ya. Itu tempat imamnya ada pindah ke depan. Ini tak dipakai untuk berjamaah. Imamnya sekarang kalau sekarang di depan. Itu yang Ini ada penting juga bagi nanti di bagi sana satu depan satu makam Nabi. Itulah. Kat situ ya. Kat situ. Mana lorong yang jalan makan Nabi tu? Ini sahabat Nabi. Iya. Bergambar. Kak Kasam nak bergambar. Aku video je. Kak Kasam datang, saya ikut dah. Masjid Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Masjid Sayyidina
siapa ni? Umar kan? Mana? Ini tadi. Ali. Oh, Sayyidina Ali. Oh, semula salah satu. Sayyidina Ali ada sebelah barat Masjid Nabawi. Tapi ini tak dipakai untuk sholat berjamaah. Ini cuma untuk mengenang sejarah saja. Sebab dulu di sini dalam sejarahnya ada sinilah rumah Sayyidina Ali dan putri Rasulullah yang sangat dicintai Nabi adalah Siti Fatimah. Di sinilah tempatnya Sayyidina Ali bertempat tinggal. Di sini untuk mengenang sejarah bagi kita yang akhir zaman ini, biar kita tengok di mana posisi rumah sahabat-sahabat Nabi. Di sinilah dibangun masjid. Sebab di sini tempat-tempat bersejarah di Saudi Arabia ini semuanya hampir semua dibangun masjidnya. Ini tempat sejarah rumah Sayyidina Ali bangun masjid. Di sana nanti tempat Sayyidina Abu Bakar dibangun masjid pula. Kalau Sayyidina Ali ini adalah merupakan khalifah yang keempat. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Ini yang keempat. Sepupu Nabi dan menantu Nabi kita. Kalau Abu Bakar sahabat Nabi, kemudian mertua Nabi. Inilah Sayyidina Ali merupakan juga as-sabiqun al-awwalun, ya 10 orang yang pertama masuk Islam dari pemuda Sayyidina Ali. Kemudian Sayyidina Ali itu dia membuat pusat pemerintahan di Kufah, bukan di sini di Madinah ya. Di sini cuma Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, 3. Sayyidina Ali pindah ke Kufah, dia pindah pemerintahan sebab Sayyidina Utsman terbunuh di Madinah ini. Itu banyak pemberontak Islam ya, yang ingin menghancurkan Islam pula. Kemudian Sayyidina Ali juga diperintahkan Nabi dulu tidur di tempat tidur Nabi kita sewaktu hijrah dari kota Makkah menuju kota Madinah. Untuk apa? Untuk orang-orang kafir Quraisy itu mengira bahwa di dalam masih ada Nabi kita. Jadi Nabi kita, Nabi Muhammad, menyuruh Sayyidina Ali untuk tidur di tempat tidur Nabi dan memakai selimut yang biasa dipakai oleh Nabi kita. Jadi orang-orang kafir Quraisy dari luar rumah tengok ke dalam, masih ada orang, masih ada Nabi. Tapi padahal itu Nabi sudah bertolak meninggalkan kota Makkah menuju Jabatur. Yang ada tidur di situ adalah Sayyidina Ali. Inilah sejarahnya, tempatnya di sini. Sayyidina Ali bertempat tinggal dengan Siti Fatimah. Sayyidina Ali ini adalah merupakan sahabat Nabi dan menantu Nabi ya, yang hidupnya sederhana dibandingkan Sayyidina Utsman yang kaya. Abu Bakar, Umar juga sahabat-sahabat yang kaya. Sayyidina Ali lah sahabat-sahabat yang hidupnya sederhana. Inilah situs sejarahnya dibangun masjid di sini. Kita nak ambil gambar foto, sila kepada tuan-tuan dan puan-puan. Tak nampak sih. Oh, bojone hilang. Oh, coto. Teruskan. Saya banyak. Apa saya golek aku Yelah, saya ikut kawan-kawan perempuan lah bang abang jalan lah. Ya ya. Jadi senang. Okey, bye. Dari kameraman. Kita jangan beramai je lah. Iki long di. Kamu harus start lagi sebelah ya. Depan ni ke mana Ustaz? Bila masjid Sayyidina Ali, Abu Bakar ke Mama. Dia dekat-dekatnya tiga-tiga masjid. Oh, semua ada masjid sendiri ya? Tapi tak diguna. Oh, tak diguna. Yelah kalau kat nanti. Jalan je kalau ada masanya dia buka, jadi kita boleh bersuat sunat. Dah tadi nanti petang kita ke sini lah. Cantik ni. Subhanallah. Tak ada sejuk ni awal pun. Tapi sejuk kalau tempat kita. Mana jadi? Alhamdulillah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Senyum. Saya cakap buka mana? Alhamdulillah. Okey. Dah. Sejak sama Puan Hamidah. Kita sampai di Jabal Rahmah ya. Jabal Rahmah. Tempat pertemuan Nabi Adam dan Hawa.
orang-orang dari seluruh pelosok dunia. Cuaca sejuk dingin, lebih kurang 16 darjah Celsius. Sejuk menyucut-nyucut tulang. Jabal Rahmah ialah sebuah bukit tempat bertemunya kembali Nabi Adam dan Siti Hawa setelah berpisah ratusan tahun. Setelah selesai diturunkan ke bumi dari surga kerana memakan buah terlarang, iaitu buah kuldi. Padahal Allah telah melarang mereka, akan tetapi syaitan menggoda Siti Hawa. Begitulah riwayat yang terkandung dalam kitab Al-Quran. Dan hari ini umat manusia yang datang ini ialah melihat sejarah pertemuan Adam dan Hawa di Jabal Rahmah tersebut. Itu ramainya penduduk-penduduk dunia hari ini pada Disember 2022 berkunjung ke Jabal Rahmah dan mengabadikan kenangan mereka. Untuk besok kita free hari besok, yang ada jadwal kita besok adalah petang hari ya, selepas sholat asar. Untuk lusanya insyaallah kita akan bertolak meninggalkan Madinah menuju kota Makkah untuk melaksanakan umrah yang pertama. Bila ada tuan-tuan dan puan-puan yang nak berhajat, yang nak badalkan yang nak buat badal umrah, boleh nanti saya bantu, saya kerjakan ataupun teman-teman yang lain kerjakan nanti. Yang nak buat upah badal umrah ya. Sebab selalu jamaah yang ada kelewatan Okey, saudara-saudari semua, perjalanan antara Madinah ke Mekah mengambil jarak lebih kurang 439 km dan memakan masa lebih kurang 5 jam. Tengok kelajuan bas itu. Jika kita bandingkan di Malaysia ini, bagi saya di Batu Pahat adalah jarak antara bandar Batu Pahat pergi ke Lumut, ya, lebih kurang macam itulah. Kalau kita naik bas lebih kurang 5 jam. Jadi setelah berihram dan juga niat umrah di Mikot Bir Ali tadi, kita diseru untuk berhati-hati terhadap larangan-larangan berihram perkara itu. Ya, jangan guna minyak wangi, tak boleh, apa lagi, banyaklah, tutup kepala dan sebagainya. Belajarlah tu, semua dah belajar kan. Okey. Jadi masa diambil gambar ni, kami berada di tengah-tengah antara Madinah dan Mekah. Jadi bayangkan perjalanan Rasulullah yang begitu jauh untuk menyelamatkan akidah dan menyelamatkan Islam daripada orang-orang kafir Quraisy, di mana sepanjang jalan ini adalah gurun-gurun yang tandus, tapi sekarang dah mula menghijau akibat perubahan cuaca di Arab Saudi. Jadi sepanjang jalan kena sabar, tabah. Ya, kita nak menunaikan umrah ni, sabar. Lampu hijau ya, lampu hijau. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum azwajina wa zurriyyatina wa jannah al-muttaqin wa atina fid-dunya hasanah wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Allahumma rizqna muttaqatan bi sallallahu wasallam awalan wa dhahiran wa batinan wa qawlan wa fi'lan wa ibadatan wa nasan wa illam taghfir lana dah. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahil azim subhanallah wa bihamdih. وعزائم مغفرتك والسلامة من كل ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. Safa start. Safa start. Di Safa bermula. وإذا جعلنا الليل مشابة للناس وأمنا. Allahu Akbar. من لدن حكيم خبير. ويقول تعالى: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. معاشر الأخيار، للحلال والحرام صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الكرام وأصحابه الأعلام
والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم البعث والمقام. أما بعد، فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله. فاتقوا الله رحمكم الله، فالتقوى ضياء في الظلام وجلاء في الأفهام وعروة ما لها انفصام. أيها المسلمون، أعظم النعم وأولاها وأكرم المنن وأسناها دين الإسلام، واسطة عقد الأديان وتاجها، وخاتمة الشرائع ورتاجها. سبيل الله القويم، سبيل الله القويم وصراطه المستقيم. قال سبحانه: إن الدين عند الله الإسلام. وقال سبحانه: ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. الانتساب له عز ومفخرة، والعز